32. Ah, mais je vais acheter un ticket parce que moi, je vais pas prendre de ticket ici. We're gonna take the Thunder to go to Trocadero, where what we're really gonna be doing is the tower, take pictures, and yep, follow us around again for another day in Wendy and Candy's life. My hair is along nice, with Helen curly. being a video bomb. Yo, what's up, it? Yeah. No go hit one fella, amen. Are you ready? Yeah. Anale. I'm on my way, son. Un pile hit nous fait, un pile hit nous fait. Nothing you nous fait, nothing you nous fait. This a beatmaker, who's the best beatmaker? Hitmaker, ça va hitmaker. Vite pour m'ta réparer, rap créole pas préparé. Pour moi malgré m'vle changer, rappeler et grik te vle paré. M'kounya men yo tise Star Wars, la wan yo play post Star Wars. Tawa neg yo tise Star Wars, même femme neg yo tise Star Wars. Poko même la ge moitié, git nap di Star Wars gassé. Neg depose micro et yo git nap di hip hop patché. Bandit yo comment ta vle pour ma prévé, bon pas dormi encore. Track ça son hit encore, ton midi m'pas écrit encore. Un pile hit nous fait, un pile hit nous fait. Hello. Can everybody sees you? Hi. T'as vu tête là? Tu sais qui tu es, Hélène? Ah, je suis Hélène la folle. Okay, that's right. Et toi? The yama yama girl. On va dire cache-toi. Ouais. So what we doing today? We're going to Trocadero. Parce qu'elle est la parisienne. Yes, I know. If you want to come to Paris, I'm here, man. So yeah. Yanni is jealous because today Helen is here. Yeah, I'm here. Look what Nobody Helen cares. is talking in front of the camera, so she's like, oh. Yes. Yeah, whatever. I am the star. I am the star of this damn vlog. Not Helen. Hello. So my friend Zaka, Yanni is killing you. Helen is catching. Yes. Dude, what the hell? Like, I'm so beautiful. When Helen is trying to speak English, trust me. It ain't no good. No bueno, Helen. Allez, tu es en train de m'écrire un peu là. C'est une blague, hein. You know, I would take that as a compliment. C'était une blague, ça veut dire que tu m'écoutes pas. J'ai agreed. I lost 3 pounds. The hell? 3. Oh, look at this. Look at what? Kenyali, tu mets la caméra sur moi. Yeah, the world. This is Helen, the stalker with the fur. Yeah. I call her Helen, stalker with the fur. Helen has. Et toi, Yanni? How do you feel? I'm feeling good. You're feeling good. I'm hungry too. Qu'est-ce qu'on va manger? Il y a beaucoup de choses. Who's the best beatmaker? Hitmaker, ça va hitmaker. Vite pour m'ta réparer, rap créole pas préparé. Pour moi malgré m'vle changer, rappeler et grik te vle paré. M'kounya men yo tise Star Wars, la wan yo play post Star Wars. Tawa neg yo tise Star Wars, même femme neg yo tise Star Wars. Poko même la ge moitié, git nap di Star Wars gassé. Neg depose micro et yo git nap di hip hop patché. Bandit yo comment ta vle pour ma prévé, bon pas dormi encore. Track ça son hit encore, ton midi m'pas écrit encore. Un pile hit nous fait, un pile hit nous fait. Nothing you nous fait, nothing you nous fait. This a beatmaker, who's the best beatmaker? You have to beg me. Picture? Like this. I'm begging you. My picture Can I always take pictures like a Chinese tourist? Changer, rappeler et grik te vle paré. M'kounya men yo tise Star Wars, la wan yo play post Star Wars. Tawa neg yo tise Star Wars, même femme neg yo tise Star Wars. Poko même la ge moitié, git nap di Star Wars gassé. Neg depose micro et yo git nap di hip hop patché. Bandit yo comment ta vle pour ma prévé, bon pas dormi encore. Track ça son hit encore, ton midi m'pas écrit encore. Un pile hit nous fait, un pile hit nous fait. Nothing you nous fait, nothing you nous fait. This a beatmaker, who's the best beatmaker? Hitmaker, ça va hitmaker. Un pile hit nous fait, un pile hit nous fait. Nothing you nous fait, nothing. Taylor, she took like 1 million pose already, people. And that's Wendy being the photograph as usual, because she is the photograph. Dis-moi de faire She les takes photos. the pictures. Ah ouais, vas-y.
encore. Tak sa son hit encore, ton midi pas écrit encore. Un pile hit nous fait, un pile hit nous fait. That hell in face. So, Kennedy, dis bye bye. On mange Bye, people, bye. Hélène. Bye bye, hein. Oh, Hélène, t'as fait un spray? Je suis fatiguée. J'ai pas faim, mais je suis fatiguée là. So, bye bye, people. Mwah. That's the best place to take là. Kennedy, pousse-toi. take a picture for For real? Sérieusement, faut bouger. She's trying to Tu mets ça noir et blanc. Tu mets ça noir et blanc. Hélène. fly. Take the picture of the flying bird. Hit, Jackman City, Star Wars.